kaçırdıktan sonra da aşırı sağcılar eylem yapabilir diye uyarıda bulunuyorsunuz. Aklımızda mı dalga geçiyorsunuz? Yani ne yapmak istiyorsunuz? Ben bunu şuna bağlıyorum. Siz NSO'nun avukatlığını yaptınız. Müdahil olarak NSO davasında hazır bulundunuz. Bu cinayet seri cinayete karşı. Müslümanları korkutup kaçırmaktır bunun adı. Hem 467'yi yani itleri sokağa bırakıyorsun, ondan sonra taşları bağlıyorsun. Yani bu öyle değil mi? Hani bir deyim vardır Türkçe'de. İtleri salıyorsun, taşları bağlıyorsun. Böyle olduğu zaman diyorsun ki git masum insanları parçala, yok et ve korkut. Herhalde göçmenlerden kurtulmanın bir yöntemi olarak görünüyor bana. Ne dersiniz? Değerlendirmenizdedir. Tabii göçmenler için çok zor bir durum. Çünkü bu 487 bildiğimiz bir rakam. Bence daha da fazlası daha fazla var. Bilmediğimiz veya tutuklama kararı olmayıp da aramızda dolaşıp da böyle suç eylemleri oluşturabilecek neonaziler var olduğunu düşünüyorum. Şimdi 1998'i düşünürsek orada 3 tane neonazi kaybolmuş ve polis takip etmemiş. Evet. Ve bu üçü toplam 10 kişiyi katletti. Bu üçü değil mi? Kaybolan 3'ü neonazi NSO davasına konu olan 11 kişiyi katletti. 10 kişiyi katletti. Şimdi bu 3 kişi bunu yaptı. 487 veya daha fazlasını düşünürsek neler olabilir? Evet. Yani Anayasa Teşkilatı Koruma Başkanı söylediği bir taraftan doğru. Evet, öyle bir tehlike var. Evet. Onu göz ardı etmemek gerekir. Gerçekçi olmamız gerekiyor. Ama aynı zamanda da tabii vatandaşları tedirgin ediyor. Evet. Neler olabilir diye. Evet. Asıl istenilen de bu bence. Yani NSO davasındaki sanıklara sorulduğunda bu cinayetlerden ne elde etmek istediniz? Yani 10 göçmeni öldürmekle göçmenlerin kaybolduğunu gideceğini düşünmüyorlar. Korku yaratıp, tedirgin edip, huzursuzluk yaratıp ve zaman zaman artınca bu huzursuzluk geri dönmelerini istemeleri tabii özellikle Türk vatandaşlarının geri dönmelerini sağlamak değil mi? Aynen. Yani öyle bir tehlike var. Maalesef sırf Almanya değil, gördüğümüz gibi Danimarka'sı, Hollanda'sı, Avusturya'sı ve bitmiyor ve bazı ülkelerde de çok liberal bir tutum olduğu için böyle görüşlere, örneğin Danimarka veya İsveç daha da yayılabiliyor. Ve Almanya'da şimdi bu görüşler bir de demokrat bir parti, parlamentoya giren bir parti tarafından da halka duyuruluyor. Ve böylece çok doğal bir durum yaratılıyor. Yani yabancı düşmanlığı yasaktan bir siyasi görüşe, bir işe dönüşüyor. Aynen öyle. Evet. Ve böylece bu insanlar daha da teşvik kazanıyor, daha da saygı diyeyim yani toplumda hoşgörüyle görünüyor ve bu tehlikeli bir durum. Size katılıyorum. Çok tehlikeli gerçekten. Almanya'daki demokrat ya da Avrupa'daki demokrat partiler derken bunların temsilcisi, siyasi uzantısı olan demokrasi adı altında o fırsattan istifade edip parlamentoya girebilen aşırı sağcı partilerden söz ediyoruz. AfD gibi. Aynen. Ve nitekim bütün Avrupa ülkelerinde de başarı gösteriyorlar. Mesela Finlandiya'da yapılan genel seçimlerde de Sosyal Demokrat Partisi sadece %18 oy alarak birinci parti olmuş, çok parti katıldığı için. Ama ikinci partide aşırı sağcı parti, yani Gerçek Finler Partisi ikincilik elde etmiş ve onlarla koalisyon yapmak zorundalar. Yani şimdi bu yükselişi hakikaten anlamak güçleşiyor. Değil mi? Müthiş bir olay. Bu sabah Almanya için bir seçim araştırması okudum. Doğu Almanya'da AfD Partisi birinci sırada. Bütün yani evvelden komünistlerin ve yani faşizme karşı mücadele edenlerin göya sözde olduğu, sosyalistlerin olduğu Alman, eski demokratik Almanya bölgesi en çok faşist oradan çıkıyor. Ne enteresan bir durum. Belki öyle olmasından böyle bir durum var. Yani çok bir de aşırı. Yani biz gördük ki geçtiğimiz süreçte komünistler faşistlerden farksız bir sistem kurdular. Bu kadar açık ve net. Evet. Düşünürsek ki şimdi Doğu Almanya'da bu yıl 3 tane eyalette seçim var ve AfD Partisi göründüğü gibi en güçlü parti olarak bu seçimlerden çıkarsa yani orada hükümeti kuracaklar. Eyalet bazında da olsa bu bir ilk ve maalesef devamı gelebilecek bir riski var. Evet. Bütün geneline bakarsak Almanya Federal Almanya'da %10'dan %15 oy payı var. Bu da çok yüksek yani. Daha 4 yıl önce, 5 yıl önce kurulmuş bir parti için çok yüksek bir oy. Yani bu nedir demektir ki bu düşünceler vardı toplumda. Şimdi bir parti kendini demokrat
bir parti satarak bu görüşleri şimdi bir çatı altında birleştiriyor. Ve Evet. bunların arasında da neonaziler de var ve bu sözde kayıp olan neonazileri temsil eden ve aynı onlar gibi düşünenler de var bunların arasında. Evet. Şimdi giderek yani Hitler nazizminin nasıl yükseldiğini tarih kitaplarını yaptığımız okumalarla biliyoruz biz. Yani yavaş yavaş daha sonra önce aşırı sağcılar, sonra Alman sağcıları yavaş yavaş katılıyorlar. SDO'nun ve CSU'nun yavaş yavaş erimesi, ortadan yok olmasıyla birlikte alternatif sağ partiye bunların hepsi kayacaklar ve katılacaklar. İşte Almanya'da nazizm yeniden iktidarda, buyur yani olacak şey bu, görülen şey bu, gidiyor yani o istikamette gidiyor ve bu çok tehlikeli hakikaten. Yani korkutmak istemiyorum ben kimseyi, tabii amacım bu değil, ama herkesin de bunu bilmesi ve mücadele biçimlerini buna göre örgütlemesi gerektiğini söylemek için söylüyorum. Aynen ve bu bir gerçeği daha gösteriyor. Biz Türk toplumu olarak da Alman siyasetinde aktif olmamız gerekiyor. Çok doğru. Yani sırf seçmen olarak değil, aktif, ön sırada, söz sahibi de olmamız gerekiyor ki oradaki şeyleri görüp önlem alabilmemiz için, bu gibi görüşlere karşı koyabilmemiz için, yani pasif değil, sırf oy vermekle değil, Alman vatandaşını aldıysak aktif, siyasette aktif olmamız gerekiyor. Evet, var çok ama doğru. daha az. Çok doğru. Şimdi bir haber daha verelim hemen. İngiltere'de çevreciler hafta başından beri gösteri yapıyorlar ve bu gösterilerde tabii biz hep Sarıyerlikler eyleminde de görüyoruz. İngiltere'deki bu eylemlerde de görüyoruz. Türkiye çok eleştiriyorlar ya. Yani işte Gezi olaylarından beri Türkiye, Gezi vandalizmden beri eleştiriyorlar Türkiye'yi. Yani başlarına gelen bu tür olaylarda ne kadar demokrat olduklarını görebiliyoruz. Yani Sarıyerlikler eyleminde Fransa'da ölenlerin sayısı neredeyse 30'u buldu. Ve gözaltına alınan ve tutuklananların sayısı da binlerle ifade ediliyor. Şimdi bir haftada devam eden çevrecilerin eyleminde de 750 kişi gözaltında İngiltere'de. İşte demokrasi İngiltere. İngiltere'de çevreci kampanya grubunun başkent Londra'nın merkezi yerlerinde düzenlediği işgal eylemleri 6. gününde devam etti. Polis ise 750'den fazla göstericiyi gözaltına aldı. İngiliz polisi eylemlerin tek noktada sürdürülmesi uyarılarını dikkate almayarak köprü ve kavşakları işgal eden eylemcilere müdahale etti. Londra polisi 750'den fazla göstericinin gözaltına alındığını açıkladı. Eylemcilerden 28'i mahkemeye çıkarıldı. Gösteriler nedeniyle Londra'da onlarca belediye otobüsünün güzergahı değiştirildi. Eylemlerin sürdüğü bölgelerdeki esnafın 10 milyonlarca sterlin zarara uğradığı belirtiliyor. Londra'daki çevreci göstericiler hafta başından itibaren kentin en işlek noktalarını işgal edip trafiğe kapatmıştı. Çevreci kampanya grubu İngiliz hükümetinden iklim ve ekolojik acil durum ilan edilmesini talep ediyor. Çevreci göstericiler ayrıca 2025 yılına kadar sera gazı emisyonlarının sıfıra indirilmesini ve iklim değişikliğiyle mücadele kararlarını almak için halk meclisleri oluşturulmasını istiyor. Evet, durum bu. Şimdi Aziz Bey ile ATİAD Başkanı ile Almanya-Türkiye ekonomik ilişkileri konuşacağız ama son bir haberimiz daha var. Ne kadar demokratik bir ülke diyeceksiniz Fransa'ya. Mahkeme başörtüsü taktığı için işten çıkarılan Müslüman kadını haklı buldu ve mağdura 23.000 avro ya da euro, Fransa'da olduğu için euro diyelim, tazminat ödenmesine karar verdi. Şimdi ne kadar güzel bir durum değil mi karar? Yalnız sevgili seyirciler, dava ne zaman açıldı biliyor musunuz? 2008 yılında. Bundan tam 11 yıl önce açıldı ve daha henüz yeni karara bağlandı. İşte Avrupa demokrasisi ve Avrupa'nın, Fransa'nın bağımsız yargısı, tarafsız yargısı 11 yılda karar verebiliyor. Hadi izleyelim. Fransa'da Versailles Temiz Mahkemesi, çalıştığı şirkette başörtüsü taktığı gerekçesiyle işten atılan Esma Bunay isimli kadın hakkında kararını verdi. 10 yıldan fazla devam